Пирӗн республикӑри «Время помогать» ыркӑмӑллӑх фончӗ 2014 ҫултанпа Украинӑпа ҫыхӑну тытать. Донбасри лӑпкӑ мар лару-тӑрура ҫитӗнекен чирлӗ ачасем Шупашкарти реабилитаци центрӗнче сипленеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра унта икӗ ҫамрӑк сывлӑхне ҫирӗплетет. Реабилитаци центрӗнче тӗрлӗ чирпе аптракансене пулӑшмалли майсем ҫителӗклӗ. Украинӑри ачасене кунта саккӑрмӗш ҫул йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн пата пӗрремӗш хут Украинӑран килчӗ ачасем 2014 ҫулта. Ун чухне пирӗн пуҫ 51 ача. Вӗсем пирӗн патра пурӑннӑ чухне нумай. Кам ик уйӑх, кам виҫ уйӑх, кам тӑват уйӑх. Пирӗн пата килеҫҫӗ тӗрлӗрен диагнозсемпе. Нумайсем ытларах нервный системӑпала сиплеме килеҫҫӗ ытларах ӗнтӗ. 2020 ҫулта пирӗн патра пулчӗ тӑват ача ҫех, потому мӗн фонӗнче пандеми пулнӑ-шӑн. А кӑҫал пирӗн центрта кусем ӗнтӗ пулаҫҫӗ вуннӑ ача пӗтӗмпе. Хальхи вӑхӑтра кунта Луганскри икӗ арҫын ача сипленет. Максим Будняковпа Ян Сыровацкий иккӗшӗ те 15 ҫулта. Максим амӑшӗпе, Ян вара аслашшӗпе килнӗ. Арҫын ачасем кунта икӗ эрне майлӑ пурӑнса хӑйсене лайӑхрах туйма пуҫланӑ. Максим ӗнтӗ ун ҫавӑн пек япала пулчӗ, вӑл сыва сикнӗ. Сыва сикнӗ те ҫемье водоема ултӑ метр тӑршшӗнче ӗнтӗ он пулнӑ вара калаҫҫӗ компрессионный перелом позвоночника. Вара ӗнтӗ лартнӑ-ха тепӗр пӗр икӗ эрнерен лартнӑ диагнозне лечиться тунӑ, но халь ун кунта эпир ӑна ҫак ачана халь искать килтӗмӗр федеральный центрта, в общем, ортопедийӑна. В общем, унта каларӗҫ пире ортопедсем, что он лайӑхланать, что вӑл ӗнтӗ сывалса пырать. А Ян ӗнтӗ ун ӗнтӗ ун ҫан пек ҫуралнӑ. Он получил, он ӗнтӗ калаҫҫӗ ӗнтӗ врожденный расщелина верхней губы теҫҫӗ, мягкого неба и твердого неба. Уна тунӑ операцисем вӗсем панчӗ, операцисем тунӑ. Халь вӑл ытларах ӗнтӗ заниматься тӑвать педагогсем панчӗ, логопедсемпе, психологсем панчӗ. Ну, ачисем те лайӑх те спать. Ачасемпе вӗсен тӑванӗсем хӑйсене Раҫҫейре пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Хӑнасене тухтӑрсем кӑна мар, ӳнерҫӗсем те сиплеҫҫӗ темелле. Юрий Милославский художник Донбасс тата Луганск ҫӑлавҫи картина ӑсталанӑ. Ӑна ҫывӑх вӑхӑтра Украинӑна ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Тӗл пулура ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Сӑнара питӗ тарӑн шухӑшласа Турра ӗненсе хатӗрлерӗм, терӗ Юрий Анатольевич. Мастерскойне тирпейлесе тӑракан хӗрарӑм картина умӗнче кӗл тунине ӑнсӑртран асӑрхасан художник хӑпартланса кайнӑ. Вӑл Украина халӑхне тӑнӑҫлӑхпа лӑпкӑ пурнӑҫ сунчӗ. Ӳкерчӗке Николай атте сӑваплатрӗ. Украинӑра Чӑваш Ен епархийӗн парнине хаваспах йышӑнассине шанатӑп терӗ. Алексей Хабаров ҫыравҫӑ та пушӑ алӑпа килмен. Донбасс ачисене вӑл хӑй ҫырнӑ сӑвӑсен пуххине парнелерӗ. Ҫыравҫӑ кӳршӗ ҫӗршывпа 2014 ҫултанпа ҫыхӑну тытать. Ун чухне 500 ытла кӗнеке ӑсатнӑ вӑл. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ачасене пулӑшакансене республика вице-премьерӗ, вӗренӳ министрӗ Алла Салаева Чӑваш правительстви ячӗпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Донбаспа Чӑваш Ен ҫыхӑнӑвӗ аталансах пырать. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти реабилитаци центрӗн ӗҫӗпе паллашма Донецк облаҫӗн делегацийӗ килмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев.